Mama, happy birthday. Happy birthday. Usiphilele. Uphile mme waka. Lesi sipho sibuya kubantwana bakho. Balimthoyito bana ba hao. Basephela ndaba. Baphela ndaba. NabaseBramley. Liba Bramley. Bathukhule. Baruhule. Usiphilele. Uriphilele. Sibonga imithandazo yakho. Leba dithapelo tsa hao.
nokusingenela kwakhe emgidini njalo. Asikhona amashekelo omgidi singangoba kuhleko. Sebethi umama utfake nonke. Ngithi mina umama uyakhokha ukuthi sesiyasebenza. Mama ine-emblem yase-St. John's. Mama kune-emblem yase-St. John's. Ukuthi siphilele sonke. Uphilele kuphela. St. John's. St. John's. Not thina nje abantwana bakho. Isini bana bakho kuphela. Ingane kamamkhulu lana. Ke ngwana ausipati. Ingane kamamkhulu. Ke ngwana mamkhulu. Has a few words to say. Una le mantsinyana batla washo. To moms, to menkoni wa ka gathi ukuthi menkoni. To menkoni wa hae. Uyena lona. Yena o. Othi why umenkoni angathandazisa ubaba wakhe. Ore why menkoni angathandazisa uma esithandazisa. Ura harapela. Nana. You said you wanted to say something to menkoni. Uni menkoni danki into yonke uyenzile kubona. Awu siyabonga. Uri ka ufana dintho wa rapela. Uthi ukuthanda ngomoya wakhe wonke. Uthi danki izinto osenzela zona. Uthi uyakuthanda uphile kahle. Uthi happy birthday mkhulu. Menko. Uthi mama nawe uyasibongela. Usibongela nge-surprise. Uthi habe batho kaofela maqedele awuwamthande intati wakhe. Mina ngicabanga ukuthi nawo ubuthandaza. Ungahana uhlwena norapela. Ngiyayitebogela banana le Bongela makhulu awufela halona. Ke leboha ntho ya ntate Mkhize. Ubonga lesizwe Bohle sabawohle. ba teng. Bonke abakhona. Jerusalem entsha. Jerusalem entsha. Hore le nna letsatsing le Ukuthi latelang. nomama ilanga elilandelayo Matsatsi a ka tswalo. amazali Boholo kaofela. nabogogo bonke. Ngiyayitebogela. Umama uthi uyasibongela. Haholo ha ke kupelwa bophelo. Kakhulu mayicelelwe impilo. Oba ke ke reng eish. Ngoba uyathi eish. Chulinda. Mentelinda. Jwale 5 o'clock tsatsi le leng. Manje 5 uthi njalo ngo-5 Jwale ukulanganela. ha ke le phela ndaba ke a yamwela. Uthi mayiphela ndaba Awa yayamukela. ha e la rama ke ba fela. Se ke hlahile ka festera motseng wa ntate Uthi Masao. uthandaza evele ngefastele emzini Mosebetsi kamasipala. ona o rapela o boima. Umsebenzi wokuthandaza unzima. O tswelele Thula kakhulukazi. haholo hobane o fuwa mathata Kakhulu ngoba uphuwa ama-problem. a mang a boima. Amanye anzima. Ho feta thapelonyana ya hao e nyane. Ufike ukudlula lo mthandazo wakho O so omncane. tlodisetsa ho mme ana. Ose uyidlulisela kumama O akhe. tswelele na Awubenani. pale ha o ntso o le jwalo. Noma kunjalo, A mang ha o robale. amanye hawulali. O re ha morena modimo wa Futhi ntate. hawu Nkosi Baba uNkulunkulu Ako kuzaba hopole mona. ngwana eno. Akumkhumbule lo muntu. Awukhumbule lo mama. Jara mathata a batho. Baba ama-problems wabantu. Rona re sena weight ya ho a jara. Singenayo i-weight yokuba wathwala. Ke a leboha bana ba ka. Uthi uyabonga abantwana bakhe. Le hole. Sikhule. O kae mme Sara? Uthi mama usalina. O mama. Umama. Oh, ke leboha le mme wa Busara. Uthi ubanga nomama kaUsara. A ilang a mpha moradi. Ampha indodakazi. Ha re motseki. Asimbangi. Asimbangi. A ke re Sara North, Mangithi Sara North, o ya North. uya North. Sara Right, Uthi Sara Right, o ya Right. uya Right. Ha re motseki le mme wa hae. Uthi asimbangi nomama akhe. Ohle re dutse drone mphela ndaba. Sonke sihlalile etronini phela ndaba. Ntate Mkhize o na dula missioneng. Ubaba Mkhize behlala emission. Ke pasa dule missioneng. Bengahlali O emission. se o sa le teng phela ndaba. Bekuseni bese kuphela Ha ke ndaba. kgutla mosebetsing o sa le teng phela Mangibuya ndaba. emsebenzini O usesephela tshwanetse le ndaba. ntate Tshepo. Usehleli nobaba Drone uTheko. eo e ne le ntate Mkhize. Drone E le bo Sara, Sara. e le bo Mamkete. Ubaba Mkhize. Re phetse mo ntate Mkhize ba ga mme nkomo ka e tshwara drone. Athi mmefo ngayibamba nje drone. Ha o tswelele. Thula kakhulukazi. Ke a leboha bana beso. Ngiyabonga abantwana bethu. Nna ke a itebohela. Nami ngiyazibongela. Ke a leboha. Ke na Ngiyabonga. Umama kanayo indaba eningi.
ha re jeng cake asidleni ikhekhe ho felele bophelo le nna saleni ayicelele impilo le leng kaofela sibile sonke sebeletseng baphelo sebenzela ho amaprofiti na le ntho e le nngwe kunento eyi-1 esengqondweni yakhe kaofela re a hlokana sonke siyadinga ha ke kgone ho ba teng tate ke bana le angikhona ukuba khona hobane ho na le ubabusakanaye ha o nthusang ka ngoba kunakhona kgone ho ba teng le mapeswane kaofela bophelong re a hlokana empilweni kgona siyadinga ho thuma ha o phela le nna ke a that's why kuthiwa ma uphila nami ke ngizophila mantswe ya kaofela amazwi kamama okugcina siyazibongela tla kopa ntate Mkhize a cela lebohele umamamkiza mbongele bese ke se ya cake bese sika ikhekhe Amen. hape